To subscribe is free. You subscribe yet? Oh, a yuh stay deh? Yuh never know. Babes, hear wah gwaan now. Right now, yuh have too much free time pon yuh hand dem. Pon mi hand dem. And mi nuh like dat. Hear wah gwaan. Yuh nah go get one work. Bwoy, yuh know seh mi deh a pray and a sort out though. Because mi nuh understand how yuh cock up inna yuh house so rent free. Mi haffi a go out and a deal wid everything. So wah happen to when mi did a pay rent? Wah happen before mi lose mi work and mi did a pay rent? No, hold on, wi nuh get to di point deh. Right now, to how yuh a live free, mi feel like yuh wi carry one woman inna yuh house when mi gone out. Come live offa mi. No, my hard working money. No seh nothing like dat. So mi waan fi know wah gwaan now. But mi never did a pree dat. When mi did a work my hard working money and a rent free too and yuh did a live free. Mi never did a think yuh a go bring one man come inna yuh house too. So how yuh a think dat bout mi? Babes, mi waan fi know wah a go tek place now. All mi haffi do is just try find back a next work. Yuh see it, babes? Now yuh a talk wid sense. Mi a talk to yuh and yuh a tell mi something different. Just tell mi seh yuh a go get one work. Or yuh a go try, yuh a go out deh go try. A try, man. Nothing beat a try, yuh know. Mek sure seh yuh nuh have no gun, yuh know. Gun? Which one? What kinda gun? Mi nah talk bout di gonorrhea. Okay. So don't even think of going out there and carry no gonorrhea come gi mi. Cause yuh nah come shot mi and mek mi sick. And yuh see di bwoy weh name Puppy Dan, weh mi see yuh a par wid, yuh need fi stop from par wid him, cause dem deh bwoy deh nuh normal. And mek mi tell yuh something too. Yuh see if dem lock yuh up inna jail again, mi nah come nowhere. So yuh go nyam jail food, and yuh go drink dem taste bad water in deh, and dem taste bad drinks in deh, because dem nuh cook nothing right in deh so. Cause it come like seh when yuh did in deh, a bare sitten deh yuh get before mi did get di likkle money fi come look after yuh. It come like seh a bare rice porridge yuh did a nyam in deh. And mi never cook rice porridge gi yuh yet. And mi always a, yuh juice dem, a blend up juice mi always a gi yuh. So, a just warn mi a warn yuh, mek sure seh, mi a beg yuh, please, please mek sure seh yuh nuh have no gun again. Dat nah reach mi again. Right. Stop par wid di bwoy deh. Nah, mi a stop, cause everybody a warn mi bout him. Because if dem cyaan ketch Quaco, dem a go ketch him shirt. And when dem come and dem seh lie down pon di bed, mi nuh know if a lie down mi a go lie down. Mi nuh know if a lie down mi a go lie down when dem seh lie down. So hear wah a gwaan now. Babes, please just stop. Alright then. Mi a stop fi real. Mi nuh like how di alright deh sound. Yuh too calm. Mi nah hear inna di ears yah. Seh it inna di ears yah. B, mi nuh tell yuh seh alright then, mi a go stop par wid Puppy Dan. Oh, mi a hear good now. Alright. So what, mi alright? Yuh nuh hungry? No, sir, mi just deh a gwaan easy back. Anytime mi hungry, mi come over here and cook some food. So mek yuh stand up out yah so? A mi and one a mi friend dem did deh a easy back, yuh know, and him gone fi come back, so mi deh a wait pon him. Oh. Alright then. Mi a go up on di road. Mi a go down a di supermarket 'cause di Chinese man did call mi seh mi fi come fi pay. Alright then. And a dem time mi a lock, so mi haffi hurry up and go. Hear? Take care of yourself. Yeah. Babes, hear wah a gwaan. Mi nuh want weh wi a do fi stop. Yuh see di relationship weh wi have going? Mi love it. Mi not even woulda seh like, mi love it. Mi didn't even woulda seh mi like yuh, yuh know. Mi just fall in love wid yuh. 'Cause di man weh mi live a house wid, so mi not even know if a mi man, yuh know. But di ting is dis, yuh haffi understand seh mi never know seh yuh live a house wid yuh man and ting. 'Cause really and truly, a stability mi a look, yuh know. Yuh understand? But yuh live a house, it kinda mek tings kinda complicated fi mi now. What if yuh man a gunman? No, no, listen, listen, listen. Lef off a dat, man. Nuh bother come talk bout no gun right yah so, babes. Listen. Yuh see di man deh, him deh inna di house and him live rent free. From di man lose him work, di man nuh waan go look no work at all. Di man waan live off a mi. And mi nuh have nothing fi him live off a, yuh know, 'cause mi nuh have no weight. Yuh nuh see seh a bare bone dis, so mi nuh know weh him a come live off a mi fah. Mi nuh waan no man come live off a mi. Mi nuh have nothing fi gi. But mi a work at di Chinese store. A one likkle $13,000 a week. Dat cyaan share fi mi and him. And mi want tings. Yeah, but listen, yeah, yuh know mi a gi yuh tings. But at di end a di day, mi nuh really trust certain vibes and, yuh know, mi happy wid yuh, yuh know. But a true yuh never tell mi from di start seh yuh ain't have a man. 'Cause if yuh tell mi dat, yuh know, mi nuh run in certain way, yuh know. Yuh understand mi? A seh full force. Yeah. But alright, just mek it time right yah so. Yeah, because too much a him now. A nuh him mi come bout. A nuh him mi come fi talk bout. Mi a talk bout mi and yuh. A dat mi a talk bout right now. No, wi good, man. Wi good. Lef it deh so. Wi good. Yeah, wi good, man. Seh alright. Alright, man. Yuh know, as mi seh, mi a tek it one, yuh know, one day at a time. And ting. So, just know, as long as mi nuh no problem certain way, mi nuh feel like seh wi a go reach certain places. No, man, but yuh plan fi lef him though? Yeah, mi plan fi lef him 'cause him nah gwaan good right now, yuh know. Him nah do right. Him not even a treat mi good, so it nuh mek no sense mi have him inna fi mi life. A hold down dat, a drain a energy dat. Mi cyaan tek dem lifestyle deh. Alright, so hear now. Fall back tomorrow because see time a run out pon wi, right? 'Cause yuh done work 2 hour by di day, about a hour now. And ting. Alright, so later, yeah? Yuh come on, honey. So later, yeah? Yeah. Just off yuh slippers from deh so, 'cause mi nuh really want yuh. Yeah, yeah, yeah. Walk pon di road wid mud and sitten, yuh know seh a Chinaman shop yuh a come from. Yo! Oh, yuh deh? Yeah, mi come to yuh now. Eh? Mi hear wah a gwaan, man. Mi hear. But nobody feel like, yuh know, mi nuh know. Mi nuh understand wah happen. Di school girl weh yuh a fish around, bredrin. Mi a school? No, mi nuh school. Mi nuh, yo, weh yuh a talk bout, school girl? Yo, mi hear from good ears. So nuh gwaan like seh mi nah hear wah a gwaan. Which girl yuh a talk bout? No must di girl weh name Amanda. Yeah, dat same one deh. So she go a school? So yuh nuh know? Mi never know dat. A school as a bad pickney. So all along yuh nuh know seh a school as dat? No, mi nuh know seh a school dat, bro. A school as, di girl tell mi seh him a, well, mi never really ask her her age still. Ah, yuh gone wrong then. Yuh gone wrong. She a school as. Dat deh girl deh, nuh much man him ketch so. So hold on. So wah dem seh bout mi? I didn't seh nothing bout mi like dat. Dem seh dem just waan ketch yuh inna house wid her. Dem just waan ketch yuh inna house wid her and see wah happen. Mi cyaan believe yuh, man. Yo, so wah yuh tell dem bout mi? Yuh tell dem seh mi, I'm involved or wah? Or, no, mi tell dem seh mi a come check and find out wah a gwaan first. No, well, everything done. Yuh nuh haffi worry bout dat. Mi haffi go, no, everything. Yuh listen to mi. Yuh knock it? No, yuh mad, knock wah? Oh, mi think yuh get it. No, mi nuh get nothing because mi, I just reason, mi a reason and, yuh know, like, in Yuh sure? listen to mi, man, she crave. A gyal weh love him belly, yuh know. Yeah, so mi always a gi her extra lunch money and that's it. 'Cause him a tell mi bout him sister dem and rate. Okay, yeah, so yuh nuh know seh a school girl a gi him lunch money. No, because him seh him a go a some nursing school. Just him waan follow him sister. Nursing backside, him dunce like a bat. She dunce, all thing inna head is man, man, man. She dunce. Yuh know what, one time she try dat offa mi. She try dat stunt offa mi. So mi fi buy him ice cream and him gi mi piece. So mi seh, "Piece a wah?" Mi see him a point down di piece a him coochie. Mi seh, "Gyal, go wash yuh front. Go wash yuh front, yuh bright." Okay, okay. Mi glad yuh tell mi still. Next time, know yuhself because prison nuh nice. Listen, mi never know. Mi never know. Mi have two a my bredrin down a prison right now. Mi nah go a prison, yuh know. A bawl like a baby fi come out. Yo, easy. Yo, listen to mi. Yuh nuh haffi seh one more word. If mi hear name call back pon her, no, yuh can't. A yuh woman mi a come to. Why yuh fi do dat? Listen to mi. Mi a go be a informer. A yuh woman mi a come to come. And a informer dat. A di right. So yuh never hear seh mi and woman left? She left yuh? Yeah, no, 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 then she left. Jesus! I wish woman coulda left I inna dem a time, a winter time, cold time. Rough. Weh yuh coulda inna bed right now, a warm up. No, she hear seh mi always down a go-go club, so, yuh know, things kinda never really work out certain way. So it's true yuh down a go-go club, mek she left yuh? No, di woman a idiot. Di woman a idiot. Yes. So I just because every man haffi go a go-go club. Go cool out. Go cool out and hold a drink. I seh mi a friend. Yes, I mean, I seh. No woman a idiot fi true. A real idiot. Alright, so what, so mi go do now is mi a clear up my name. Respect and thanks, 'cause mi dat, yuh know. Yeah. So yes, yuh knocky though. No, no knocky. So di money weh yuh have fi mi, yuh gi mi now or no? Remember seh yuh owe mi, yuh know. Mi think a money yuh come pay mi now. Before yuh seh, "Bwoy, mi friend, tek it 'cause yuh save mi life." No, mi can't seh tek it. Yuh want mi shout out a road and seh, "See man, dat man yah"? Alright, just gi mi 5,000 out of it then. But when yuh can gi mi 5,000? Tonight? Mi haffi walk wid my pants in deh, 'cause yuh see fi mi woman a yard. Thief! Him thief, him thief, him thief. She thief, man. She thief, she thief bad. Why mi can't be seh girl a go out? Mi never know. A dem a put people inna problem. Dat mean seh yuh can gi mi everything then, man? No, no, mi can't gi everything. Mi just a look. Out of 25,000, a 5,000 yuh a gi mi out of mi money. Just because yuh, bwoy, rough. But everything good still. Yeah, man, respect. Just left it deh so, yuh hear? Just left it deh so. Yeah, man, mi a see if mi can gi yuh more, but No, man, everything, everything. Alright, hold on. 25,000? Yeah, gi mi everything, man. 'Cause yuh know seh things hard. 15,000 out of 20 mi gi yuh. Yeah, thanks. So, a so mi a friend fi life, yuh know. Respect and manners now. So and like, mi seh thank yuh fi tell mi, 'cause mi never know. Bredda, I swear mi never know. Mi so never like, deal wid it. So like how yuh and yuh woman left, right? Mm-hmm. Mi can tell yuh something? Yeah. Yuh know seh mi used to knock it. Mi know seh a dirty gyal, yuh know, but everything good. Bredda, how yuh fi do dat to mi, though? No. It's either we a friend or we nuh friend, yuh know. No, she Yo, yeah, yeah, mi, yo, yo, bredda. Yo. Stop. What is that? Girl, mi can't believe seh yuh still a talk to di likkle dirty bwoy from di road. No, girl, nuh seh so, man. Weh yuh mean by? Stop. Weh yuh mean by dirty bwoy? A good yute. Who a good yute? Him silent and him quiet, mi like how him roll. Yuh ever see money in front of people? Wah happen money in front of people? Yuh nuh see him gwaan like him hyper than anything else pon dis earth. No, him nuh hype, a just so him stay. Yuh haffi understand him. And fi him personality dat. A true yuh nuh get fi know him. Well, just try be careful, 'cause any of yuh big sister know, a problem. Tone down now. Anyways, yeah, a my man dat. And mi nah lef him. Mi? Mi nah lef him. Why yuh nah lef him? A mi best friend. A mi man inna one. Mi best friend and mi man inna one. Out of everybody, yuh haffi tek up di dirty foot bwoy. Stop class him as di dirty foot bwoy. Mi nuh think she a listen to we right now. She a pay attention fi go a work. Yuh see, mi nuh have nothing fi seh to yuh, yuh know. But who cyaan hear, a go feel. Weh dat supposed to mean? Mi nah breed out a school. Mi never seh yuh a go breed out a school. But a so yuh mek it sound. But yuh nuh breed yuh haffi breed, yuh can drop out. Drop out? Yeah. So why mi a go just drop out a school? Cause yuh head stuck pon di dutty foot bwoy. Well. Today a which day? Must be Saturday, mi nuh know. See, same thing. Then today a when? Yuh head stuck pon di dutty foot bwoy. Today a Monday, school just nah keep today. A lie. Today a Monday? Mi think today a Saturday. Yuh fi done smart nuh so. Yuh nuh haffi deal wid mi so. Yuh If mi ask yuh weh di man name, yuh can tell mi, though. Of course mi know weh him name. A mi man, so mi a go know weh him name. Mi nah pay no mind, yuh know. As mi seh, who cyaan hear must feel. Yuh see when yuh feel, don't come tell mi nothing. Stop talk so loud. Stop talk. Mi cyaan whisper, yuh nuh know mi mouth big and broad. Boy, good morning. Morning. No school nah keep today. Wah gwaan yah so? Sis, yuh nuh remember today a wah? Today a wah? Today a big public holiday. Oh. A she a work every day. Yuh right. Alright. Like how today a holiday, right? Mm-hmm. Unu know seh chores inna di house fi do, though. Di bed fi spread, di bathroom fi wash, and di chicken back inna di freezer. So Amanda Chicken back again. Every day a chicken back. Are you start look like? Listen, yuh a work? But yuh a work. Yuh have money? Yuh have it. Okay. So anything mi provide, unu eat it. Unu understand? Alright, mi a go a work. Mek sure seh unu tek out it, and Amanda, yuh cook. Cause yuh nuh know fi cook. Yuh go bun up di rice later. Yeah, spread di bed. Mi nah spread no bed. If mi a cook, mi nah spread no bed. Yo, why Perry? Why Perry? Mi a talk to yuh and yuh a walk past mi like yuh nuh see mi. A wah problem? Mi nuh like dat, yuh know. Wah yuh mean yuh nuh like dat? Oh, mi a walk past. Don't touch mi. But mi seh, why Perry stop and answer and hear mi? I seh, mi never want deal wid di situation so aggressive, yuh know, but yuh seh mi talk to yuh, just stop. But hear mi a seh now. Yuh know seh a wi control di community and ting, and wi protect everybody round here, wi deal wid everybody good. So mi expect people fi deal wid wi good. But it a small favour mi a beg fi yuh still. Yuh see mi, cause yuh know youths dem hungry inna di community and nothing nah really gwaan. Pause. Mi nuh show dis, so yuh a talk bout pause. Yuh a tell mi seh youths dem hungry. Dat a nuh my business. Mi have two likkle sister weh mi have fi tek care a. Mi nuh, hello, mi cyaan tek up nobody else pon my budget. Mi did ask yuh dat? Yuh nuh waan wi tek dis to another level. Afraid yuh waan mi afraid a yuh? Listen wah mi a seh. As mi tell yuh seh. Look pon mi. Yuh see mi a wah? Listen wah mi a seh. Mi never waan tek dis to di other level. Mi just waan one 2 grand, a just dat mi want. Cause mi come to yuh nice when mi a tell yuh seh youths dem hungry. Wah? And mi don't have it. Alright, gi mi dis a den. Yuh see, whenever yuh have manners, yuh can get it back. Cause a while ago mi tell yuh seh fi gi mi 2 grand. But mi nuh have it, mi nuh have it weh yuh want. Mi come to yuh calmly and like yuh a push badness. Yuh run round yah? No. So yuh a move like a yuh a don. Sorry. Yo, whenever yuh can bring a money, come and get dis. Cause mi tell yuh seh mi deal wid yuh nice and yuh a pass yuh place, and don't do dat again, man. But mi have important stuff pon mi. Just go through. And yuh see, cause a dat too, just bring one 5 grand. Yuh know which part fi find mi. Sister, yuh come back. Mi finish everything weh yuh seh mi fi do. Sis, mi finish everything weh yuh seh mi fi do. A wah do yuh? Why yuh nah talk? Why yuh face look so? Mi good. Weh yuh sister deh? She just drop asleep a while ago. Mi do something? Why yuh face look like dat? No, Amanda, yuh don't do nothing. Oh, mi think a something mi do. It's just that, yuh see dis a community yah, a full time fi wi move out a it now. Mi know unu go miss yuh and everything, but mi cyaan stay inna one community weh yuh a try fi build up yuhself and other people a try fi bring yuh down. Nothing cyaan go so inna life. Wah yuh mean? Yuh nah go understand. Leave dat fi another day. Mi go go in. Mi tired. Di food inna di pot. Mi nuh want no food. Wah yuh mean yuh nuh want no food? Hello? Hello? Hey. Who this? A Marissa. The nurse girl. Yeah. What kind a your phone number this? A so much phone yuh have? No, a one phone mi have. Okay, okay. So wah gwaan? I'm so surprised to hear a voice like yours talking to me in the middle of the day. Oh my God. Oh. If yuh know wah happen to mi, like, when mi a come from work, one bwoy inna di street weh dem call Puppy Dan. Yuh hear mi? What? Yeah, yeah, of course. What yuh mean? What happen to yuh? Yuh sound down. Him did a ask mi fi money, but mi never have no money fi gi him. And then him draw gun pon mi and tek weh mi phone. Oh my God. So hold on deh. Yuh sure seh yuh and him nuh inna business, like, 'cause dat sound like a, yuh know, a play him a play wid yuh. A must play him a play wid yuh. No, him a seh youths dem hungry and something, and mi a tell him seh mi cyaan feed di youths dem 'cause mi have two sister fi tek care a. So him want $2,000 from mi. Mi tell him seh mi don't have it. And him draw him gun pon mi and tek weh mi phone. Nah, man, a must one toy gun yuh have. Yuh know seh dem youth deh, yuh know, dem just a street youth and so forth. Dat, yuh know, some youth a try scare yuh and so forth. But I think seh a weh yuh mek it seem. Mi nuh feel so it serious. But tell mi something now. Yuh call mi now, and because you're in a situation, but I don't know if you actually consider me as one of the persons that can actually have a date with you and all this something. I don't know if, you know, mi nuh know, like, 'cause you don't have a phone now, you want a phone now, not true? Yeah, mi need one phone. So we can work out something then, and, you know, or mi can even go, you know, alright. What mi go do is, maybe Puppy Dan a joke wid yuh. Yuh know what I mean? So mi go check him and see if we can actually get back the phone. No, mi nuh want no problem. Why yuh fi do dat? No, man, yuh nuh have a problem, man. Trust mi, man. I mean yuh, mean yuh. Yuh understand? Yeah, so nuh worry yuhself, yeah? I'm glad yuh call mi, 'cause I'm glad yuh trust mi, so yuh deal wid di situation fi yuh. Alright? Yeah. So, alright, tell mi something. I don't know if mi can see yuh later on, though. 'Cause mi a get di stuff fi yuh and come drop it off. Yuh know, I don't know if I come drop it off. Yeah, no problem. No problem? Alright, I'm gonna forward, yeah? Yeah. Look for me later, man. Everything is gonna be alright, alright? Alright. Alright, baby. So we talk later, yeah? Alright, later. Alright, bye-bye. Bye. A wah happen now? So, why when mi a come, yuh look pon mi like? Yeah, 'cause mi nuh like di text message dem. Yuh a gwaan like yuh nuh glad fi see mi. Not even a hug? No, listen, listen. Mi a tell yuh from earlier seh yuh haffi understand seh. Yuh see text dem weh yuh a text mi phone and a try fi tell mi seh mi fi pick yuh up and all dem something deh, it cyaan work out. Yuh a 17, mi nuh deh pon dat. Yuh haffi wait till yuh a 18 or 19 or 20. And mi done tell yuh seh a yuh sister mi really like. Mi never tell yuh dat already? So wah yuh liking mi sister have to do wid mi? Listen. Delete mi number out yuh phone. Wow. Yuh understand? Because mi hear seh yuh get inna trouble today up at yuh school. Yuh know who come tell mi certain things. Fi mi likkle charge. And weh yuh likkle charge? Nuh worry bout dat, cause mi nuh waan go cause more problem pon problem. Mi a hope a nuh mi big mouth sister. No, yuh sister. Mi wouldn't do dat. Mi just a try fi mek sure seh a nuh she. Mi and she nuh friend, cause she, anyway, yo, fi mouth too loud and him too vulgar. So mi try stay far from dat. Mi nuh deh pon dat. So mi a try tell yuh is right now, cause mi nuh like how yuh sister, because yuh know seh yuh sister phone get tek weh? No. Mi nuh know if she a spot one likkle vibes or something bout wah a gwaan. So mi nuh really waan dis a mash up di potential or, yuh know, anything weh can happen between mi and she. Yuh understand? Yuh hear mi a seh to yuh? Mi a hear yuh. So who phone yuh use call mi? What? Because a different number yuh use call mi. Who phone mi use call yuh? Yes. My phone mi use call yuh. But if yuh use your, a nuh your phone yuh use call mi. Stop tell lie. My phone mi use. Yuh don't use yuh phone call mi, so stop tell lie, boy. Yuh use yuh phone call mi. Sir, don't raise your voice after me, 'cause I am not your child. So yuh see, it's just mi can't deal wid yuh. Yuh just a love load up yuh mouth and create a scene, and mi can't tek dat. A yuh a create a scene when yuh raise yuh voice. But look how we deh so talk good good. I was only talking strong. Well, mi only did a talk strong too. Alright, so mi a tell yuh, just mek bygones be bygones and so on and so on. And mi nah get rid a yuh number. Mi can't seh nothing more, mi can't nothing more. And mi a seh just gi mi some space. And if yuh block mi, mi a go find a next number fi call yuh. When mi fi go, and if yuh block dat deh number, mi a go find another one fi call yuh. And if yuh block dat deh one, a so di cycle a go go on and on and on and on and on and on. Alright, hear mi a seh. Do weh yuh waan do. Until my heart desire. Do weh yuh waan do. That's exactly what mi a go do. But mi done tell yuh seh, mi nuh inna weh yuh inna. Alright? Weh mi inna? Have a wonderful day. Mi a go definitely do weh mi haffi do. Awa. Anyweh big man dem deh, yuh deh. Ah, anyweh mi business deh, yuh deh. Awa. Weh yuh lef yuh yard fi go? How is that your business? How that concern yuh? Yuh see, anyweh yuh ketch yuh egg, yuh a go go deh go lay. 'Cause da one bedroom deh over deh so nah go hold four a wi. Likkle girl, yuh need fi mind yuh business. And yuh need fi stop tek people dem man. Mi nah top. People man nice. Anyways, weh yuh deh pon di road a do? If wi did have mama to backside, yuh woulda tek mi step puppa. Maybe a yuh daddy too. Oh, a fi mi father too. But yuh woulda still tek him. Anyways, weh yuh a do pon di road by dis time? Mi a mi own big woman, mi go weh mi want. Oh. Okay, mi a come go bout mi business. A matter of fact, over yard mi did a go. Weh yuh a go? Mi a go bout mi business. Oh, gwaan bout yuh business den now. Any day, any day, mi turn up wid my man and see a come, mi a nyam him. Yuh gwaan like yuh a big man. Yuh know long mi a wait pon dat girl yah. Now mi can't see her a come, yo. Man, seh girl a come yah tek man ting, some joke ting, yo. See how long him go mek mi haffi wait pon him. I know. Who dis a call mi? Yes. Hello? So mi friend Gibby, wah gwaan? No, seh mi deh yah do a easy back a wait pon mi woman. Now wah gwaan? Yuh a wait pon who? Mi woman. Mi seh, hey, yuh woman. A wah gwaan? Yuh woman, mi see yuh woman inna town wid man. My woman. My woman, Pinky. Yuh sure a my woman yuh see? Of course. A cyaan my woman yuh see. Man, yuh see doubles, man. Seh mi see di gyal wid man, and when him tell yuh seh him gone? Him seh him gone a work, down a supermarket. Work? Oh, supermarket inna one man bed. Or inna town wid man. Alright, alright, nuh seh a word. Wait till she come. Nuh seh a word. Alright, thanks, yuh hear? Come like some food. What? Alright, later. My gyal wid man inna town. Wait fi mi and her. Wake up, wake up. Wake up, wake up. Yuh seh, come so, come, mek mi a turn idiot inna mi sleep. Wah yuh a worry mi so fah? Eh? Mi nuh know how fi seh dis to yuh. See, but mi cyaan do dis no more. And when mi mean mi cyaan do dis no more, mi want mi own woman. And yuh nah lef yuh man, so hear wah mi a go do. Mi want yuh fi just mek wi tek a break, wi tek some time and just ease off. Like yuh see yuh gone a work today, yuh come yah come sleep and, yuh know, wi deh, wi a do wi ting. Mi nuh really feel comfortable again, 'cause really and truly, mi seh mi want my own ting. Yeah? Hold on deh. Yuh cyaan feel no way, yuh know, 'cause Hold on deh, hold on deh. Tek a break, tek a break. Yuh know seh mi head cyaan lef, right? Babe, listen to mi. No, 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 no. Get dat inna yuh head. Mi head cyaan lef. And wah di reason why yuh want some space and yuh want mi fi tek a break? Tek, why yuh want mi fi tek some break? Mi want mi own a woman. Yeah, yuh want yuh own a woman, right? Yuh find yuh own a woman yet? Mi have one girl out weh mi a program. She gi mi a call today and tings. So mi kinda feel like mi need. Wah? No, yuh Wah, wah? Mi nah hear good. Wah yuh seh? Which dutty foot gyal yuh find? Weh gi yuh all di privilege now fi come tell mi seh yuh find a girl weh No, yuh mi a gi her talk. No, listen, a long time mi a try fi program her, but she call mi phone today, so mi feel like seh mi need fi go link her up properly and, yuh know, gi her a talk. So mi a go get back her phone. She lose her phone and sitten, so mi want step in certain way. So if dat opportunity mi a get it, mi a go tek it. Lie yuh a tell. Wah mean seh lie mi a tell? Just look pon mi. No, look pon mi. Just understand, no, man. A lie yuh a tell. Look how long, yo, just Yuh nah, no other gyal cyaan come fi yuh way. Listen, if yuh seh yuh man nah have certain use, all yuh have fi do, don't mek him drink rum. Then yuh seh when him drink rum, him nuh no use. Mek him stop drink rum and smoke. And him will service her properly. Final word, no gyal cyaan come fi yuh way. And mi done talk. And a nuh ask mi a ask yuh. A tell mi a tell yuh dat. Listen, no matter a tell, just understand. Alright, alright, just gi mi 2 months then. Gotta gi mi 2 months off. 2 months? What kinda 2 months mi fi gi yuh? Yeah, and then we know if we really fi get back to certain. No, B, talk to mi. What kinda 2 months mi fi gi yuh? 'Cause di 2 months deh nuh come like a one, two arm clip yuh want inna yuh head in about 2 months, yuh know. Stop badness, man. A wah yuh a do, man? A nuh no badness mi a, yo. Dat mi nuh like wid it. Yuh want two clip inna yuh head? Which clip? It, yeah. Yo. It, mi a woman, but Let mi tell yuh something. A bubbles and clip, yeah, yo, listen mi a seh, man, relax, man. Bubbles and clip. Listen mi a seh, man, just relax, man. And nuh bother tek it certain way. Just do it fi mi now. Listen, yuh know wah? Yuh know wah? Wah mi know? Yuh see, before dis get worse, mi a come tek miself and go weh. And yuh see dis, mi nuh tek it. Babes. Yeah, how mek yuh sneak up on mi so? Weh yuh mean, weh yuh come from? Wah yuh mean by weh mi a come from? Down a supermarket. Supermarket. Now work mi tell yuh seh mi a go. Work inna man bed. Oh, so yuh can pack shelf inna man bed and pack bag. Hold on deh, hold on deh, hold on deh. Wah yuh seh? 5 minute ago, mi get a call seh yuh and man inna town. Who tell yuh dat? Which, no, a which liar somebody? A who tell dem deh something deh? Weh yuh come from? Mi a come from work, B. Work. Mi seh, weh yuh come from? Work. So a lie, a lie dis a somebody a tell weh call mi 5 minutes ago? A lie dem a tell pon mi, a too dem bad mind fi mi and yuh relationship. Yuh know seh a go mek mi draw back fi mi gun, yuh a come talk bout mi fi put down gun and a talk bout mi fi drop puppy company. Stand up, stand up. A weh yuh a go? Babe! Babe! No, yo, no, no, listen. Leave the place, yeah. Ah! Puppy Dan! Yo, a who dat? Tell mi, man, why yuh feel bad, bro? Nuh seh a ting mi deh a waan borrow inna evening, how yuh go? Mi nuh lend ting, yuh know, dawg. Yuh have yuh money? A who come round yah come tell yuh bout lend? Bwoy. Check di pocket deh. Man, a ting deh inna di air, yuh know. Cyaan work wid one 2 grand? 2 grand? Weh yuh tek man ting fah? So wi nuh bredrin, yuh? No, we have 3. 3 grand a fi 30 minutes. Who tell yuh seh a 3 alone mi have inna mi pocket? Bwoy, a profit. A hear wah a gwaan yah now. A true mi know yuh mek mi a gi yuh, yuh know. Cause normally mi nuh lend out mi strap to fool, yuh know. See, all mi phone a ring. A business, yuh know. So watch yah now. So one inna yuh head already, cause mi nuh trust people seh dat, but a true mi know yuh still, yuh see mi? Yeah, man, one inna yuh head. 30 minutes start a now, from yuh have it, 30 minutes start. Hold it so. Hold it so. Do weh yuh a do and forward back. Alright, mi dawg. A who gi yuh it? Who gi mi it? A four, man, street smart, man, street wise, man. Mi nuh know yuh, yuh nuh know mi till after 30 minutes. Alright, it's 30 minutes start, yuh know. Yeah, man. Yo, yo! Yo, yo! Watch one come, man. Nah, mi haffi look pon yuh and test yuh. A nuh just so yuh gi mi ting and mi walk weh wid it. Do weh yuh a do and forward back. Cause true mi hungry, mek mi a tek dem work yah still, yuh know. Nuh come on, mi dawg. Yo! Yo! Bad man, gwaan, man, yuh a 29 minutes, yuh know. Ah, father. Babes. What yuh problem? Mi just go a shop go buy one ice cream. What? Mi waan fi apologize to yuh bout weh gwaan earlier. Bwoy, nothing inna dat fi apologize, man. B, just listen, a B, yuh see man, a man a mi friend. Wi never go inna no bed and put it to no extent seh wi a have sex. Is dat him a show mi one paper and him a show mi some something pon it and mi a listen to him. Listen. As a friend. Might mek him haffi listen this. Babes. Babes what? Babes, yuh gone back and tek up gun? Den a must. What yuh expect? Babes, yuh really gone back and tek up gun? Yo, dem a go kill yuh. Yo, mi nuh waan hear nothing from yuh, bad man. Mi nuh waan hear nothing, bredda. Best ting yuh do, bredda, just leave mi place, bredda. Leave which place? What yuh mean, leave which place? A mi and yuh live yah so, mi nah leave nowhere. Yuh haffi go kill mi, cause mi nah move. Bredda, just leave mi place, bad man. Oh, yuh mean mi fi go round inna yuh room, and inna yuh room mi a go and mi a live yah so, mi a fix up di place. Fix up, fix up or nuh fix up? Mi nah go nowhere, yuh haffi go kill mi. Come on inna yuh room, come. Yo, yo, don't touch mi. Yo, yo. Come like seh girl and come like yuh nuh know who a ramp wid yuh. Nuh want yuh come and ramp wid mi, no bad man. Sure. Yuh nuh know mi? Yuh know mi? Now yuh go know mi. Yuh see, next time mi see yuh wid mi man, a be a box yuh a go get left, right, center. Yuh hear mi a tell yuh? Yuh see di day when yuh lef from over mi yard, over mi man, mi hear everything, yuh know. And a so mi a peep through di window pon unu. So mi come fi warn yuh, lef mi man alone, cause yuh see di next time, mi a go send two bad gyal fi come whip yuh ass, cause mi nah go a jail fi no likkle gyal. Yuh get weh mi a seh? Who a yuh man? How much money a tek? How much money a tek fi a young gyal? A tibi mi a chat. Yuh see, next time yuh come back a mi yard, or if yuh even see him pon di road, yuh nah go like it. Yuh get weh mi a seh? Answer mi, cause mi a big woman and yuh a likkle gyal. Yeah, mi get weh yuh a seh. Yuh get weh mi a seh? Mek sure seh yuh get weh mi a seh. Yuh teeth dem shoulda lick out too. Mi man neva tell yuh bout mi. Just get dat inna yuh head. Yo, mi want di 10 grand buy a likkle more, dawg, yuh see mi? Yeah, yuh can put all five more pon it too, so yuh can bring 15. But for 2 week yuh tell mi seh yuh a gi mi, and now mi nuh get it, yuh know, father. Alright, just mek it reach mi and mek mi reach yuh. Okay. Wah gwaan? Weh yuh a deal wid? One bad General, weh yuh a gwaan wid? Yeah, man, everything good. Mi nah, mi man, level, level, level. It's just a likkle situation. Yuh nah check mi, yuh know, yuh like yuh nuh want none a work dem, yuh know. Yuh nuh want none a work dem again. No, construction work mi gone to now. Construction. Yeah, yuh know what I mean? So gi mi a food now. No, hear wah dem seh, a next month before I get a money, so proper money, 'cause yuh know how mi stay already. Yuh mean seh mi start? Mi start bout last week Sunday night. Wi a do some likkle, yuh know, 'cause dem a deck and so forth. So wi did some things, man. So things gwaan, man. But hear wah, dat di money deh kinda book out already still. Yuh done know di thing. Well, if yuh nuh have it, nuh talk to mi bout it then, 'cause yuh know when yuh come check mi a money, mi a work off. Alright, hear wah a gwaan now. Yuh see, a one likkle cat here weh mi a program certain way. So mi go, more yuh fi do fi mi is that she a show mi a vibe, so yuh tek weh her phone and thing. Mi know seh yuh a hustler. Oh, a di same girl yuh a talk? Yeah, man. Yuh know seh she a one likkle, yuh know. But watch yuh know, yuh feel like a fake client. Mek dem know seh, so when mi check dem, dem talk to mi. No, hear mi a seh. Nuh check dat one deh. Wi have nuff more yuh can check, but nuh check dat one deh. 'Cause mi, memba So a program, a program. Memba seh yuh owe mi a favor. Yeah, yeah, dat a true. So dis a di favor right now. How long mi a seh, bwoy, mi nuh know what kinda, 'cause yuh, mi cyaan pay no money. Mi cyaan dis, and mi a wonder how dat favor woulda pay back. So dat favor yah, just mi did know seh a your link. More di deal wid it. A dat mi know seh yuh know, dat's why mi forward it. Sorry bout dat, man. Everything good, bredda. Yuh know seh I love wi seh. I know seh a sell mi doh sell inna di day yah. Eh? Believe mi, I tell yuh, 'cause one youth did fi come gi mi a money and fight, yuh know. Yeah. So, give thanks, man. Good thing still. 'Cause right now, dis a now mi can mek sure fi get in better. Can gi mi a five bill still. Hear wah wi a go do. Yuh see mi get di money from di construction place, then mi gi yuh money. Alright. Yuh understand mi? I seh, yuh done know seh mi is a man a mi word, yuh know, bredda. Not even $100. No, hear wah now. When mi a come up road, mi see one likkle one shop and mi buy two Kiss come, mi just ease up and, yuh know what I mean? So yuh nuh get back silver? No, mi buy some, Mi did have 250 change, so mi did waan mek up pon it still and buy one a dem 550 box food deh, but No, it cyaan gwaan today. No, no. So, yo, yo, hold on. There was a $10 left out of it. Alright. Yeah, man. So, dat sound like a 30. No, no. Alright. Oh, see, mi nuh know, man. A 30 fi true. A 30, man. A 30 fi true. Yeah, mek up pon it. Alright, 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 alright. So, yuh what? Respect and manners now. Alright. Wi shall gyal. Yes, sir. Yeah, man. Just leave dat gyal alone. That's all mi a seh. See? And wi good to go. See? Respect. Alright, big up. Alright. Yeah. So mi tell di pickney wait pon mi, yuh know. Di pickney really gone done lef mi. Yuh coulda wait pon mi. A miself mi a talk to. Yuh see, after dem just gang mi a while ago. Weh yuh did deh? Inna class a do mi work. Di girl dem gang mi, a pop out all mi uniform. Stop tek dem man. Nah walk and tek nobody man. Yuh deh tek Ashley man. Yuh think mi nuh hear bout it? Mi inna bathroom already a buss something pon di likkle toilet, yuh know, and mi hear dem. So yuh know seh a fi her man mi a tek. Nuh worry yuh head. Mi and yuh a sister, but best believe seh mi hear everything weh a gwaan. Listen, try nuh mek sister hear bout dis, yuh know. Yuh see, I like how she a seh she waan move out a di community. Mi woulda move right now. I don't want to move. Mi waan move. So a between yuh and sister business. If she hear, she hear, but mi nah really talk. Open yuh mouth and tell her. And see di box, and see di box weh yuh get inna yuh mouth. Yuh know seh yuh very unfair inna life. Imagine, yuh know, yuh lef mi. Yuh lef mi up a school by miself a walk up and down a look fi yuh. And yuh know seh round di school back full a grave. Suppose one duppy did tek mi weh. Mi did tell, mi did send yuh round deh so. Yuh nuh have nutten bout yuh. Yuh nuh even business bout mi. And yuh want mi fi hold secret fi yuh? Like mi seh. Wah yuh can do fi mi? Mi seh. A block yuh a try block mi, mi, listen, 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 listen. Go to her. Mi nah stop yuh, yuh know. Mi nah seh yuh cyaan go, yuh know. Go to her. Gwaan to her. And see wah go happen after. So wah yuh go tell sister seh bout dis? Nuh worry bout dat. Don't lef mi and mi uniform. So yuh bag look so? Lef mi and mi uniform. It's like yuh nuh hear seh mi just a come outta one fight. And clothes inna yuh bag? Mi know yuh go down a di dutty foot bwoy yard, yuh know, and yuh deh tell mi bout a fight mek yuh lef school. Girl, yuh need fi kiba yuh mouth. Shut up, yuh chat too much. Come mek wi come go. Yuh know yuh waan carry mi a while ago, mi walk by miself. Yuh know seh mi and yuh a go have serious problem. Come go a yuh yard. Walk back a mi. Evening, sister. Good evening, sister. Good evening. Amanda waan talk to yuh. Yuh can go in. Yuh sure want mi go in? Yeah, mi want yuh go in. Alright, before mi go in, check him uniform. Zip bust up and di bag, not one book. Not one book. Him nuh stop tek people dem man, so dem beat him. And him neva plan fi go a no school. Him did a go a man yard, but di man stud him up, so him come wid clothes inna him bag. Yuh likkle rat. Wah mi tell yuh seh? Wah mi did waan yuh tell yuh seh? Hey! Alright, it's all good. Aye, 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 aye. Okay. Mi just a let go mi conscience so mi can sleep now. Good night. Put down yuh bag and up in yuh bag. Why? Put down yuh bag and up in yuh bag. And do it fast too. Up in it. A mi waan up in it fi yuh? See all di phone drop deh. Yuh realize? Oh, that's why mi a look fi mi phone and cyaan find it. Yuh a look fi yuh phone and cyaan find it. So, di man nuh come fi yuh? Which man? Yuh nuh reach a di man yard yet? Which man? Hmm? Yuh nuh reach a di man yard yet? Weh mi a work hard fi send unu a school fah? Remember, yuh know, mi nuh have no pickney, yuh know. And mi tek up unu as my child, even though unu a mi sister. And a dis unu a pay mi back wid? Yuh fi go a school go tek yuh book. Yuh think mi waan none a unu come turn nurse like a mi? Mi waan one a unu fi be prime minister or one a dem something deh. Yuh now gone a school wid bare, watch deh. No book. Weh yuh go a school go learn today? Uniform tear out, watch deh. Wutless style dem deh. Yuh nuh haffi a deal wid mi so. Mi nuh like yuh style, girl. Yuh a bigger one and yuh a gwaan like yuh a smaller one. Show example. Who di bwoy weh a text yuh phone? Mi nuh know. Yuh nuh know? But yuh did ready fi go a him yard go, hello. Mi nuh want people know mi business, yuh know. A dat seh yuh go through mi phone. Oh. How yuh know seh mi a talk to somebody, a matter of fact? Okay, so a attitude a gwaan now. Mi nah give, attitude a gwaan now. I am not giving you any attitude. Who di bwoy? A one time mi fi ask yuh a question, and mi nah ask yuh two time. Who di bwoy? Hmm? Hmm? A mi boyfriend. Amanda, yuh just 16. Yuh nuh ready fi boyfriend. 17. Or whatever, 17. Yuh nuh ready fi boyfriend. Yuh understand? Mi want unu come better and fi wi come outta dis a house yah and dis a community yah. Yuh think mi a go work every day fi waste mi money pon unu fi go turn dutty gyal, fi go inna go-go club, go wine up unuself? Eh? Yuh think a dat mi a spend mi money pon unu fah? Tell mi a mek unu come outta mi house. Tell mi if a dat unu want and unu come outta mi house, cause guess what, mi nah waste no money pon unu. So mek up unu mind. Tell mi weh yuh want. Mek up yuh mind. Look how yuh do wid mi clothes. When yuh a talk to him, man, a so yuh talk to him? Hmm? Yes. Mi nuh have di strength fi yuh dis evening. As a matter of fact, tek up yuh bag and gwaan in. Yuh see dis? Yuh nah get it back. Inside. Eh! Oi! Oi! Come, tek it up. I'll go carry it fi yuh. A mi? Yuh crazy. What happen? Yuh good? Eh? Yuh long fi see yuh? Eh? Yuh long fi see mi? Eh? Bwoy, I tell yuh, mi hear yuh call mi, man. I'm so excited. So yuh like ice cream? Yeah, okay, then, I seh, yo. Yo! Good vibes fi see yuh, man. So, alright, hear wah mi do now. Yuh know seh mi a top dog inna di street, yuh know dat? So, simple ting, man. Cause mi, yo, mi tell yuh seh mi a get back yuh phone. No, no, I feel dat. Yuh get back mi phone? Eh, mi seh mi must get yuh phone. Yuh think mi a joker? Oh, thank you. Eh? Hold on before mi. Yuh really mean wah yuh seh when mi talk to yuh pon di phone? Hmm? Yeah. Yuh mean it? Yeah. And check see if everything a work pon it, cause mi nuh want know seh screen crack. It all a dead. Battery dead pon it. It must dead a long time yuh tek it. But yuh a gwaan still. Mi just so excited fi know seh yuh call mi. Cause mi nah lie, mi give up pon yuh, yuh know. Oh. Mi give up pon yuh because mi a seh yuh nuh tek mi serious and mi ever, mi a call yuh and, yuh know, yuh nah answer mi call dem right away. Because dem always seh to mi seh when somebody interested inna somebody, dem answer text message right away. So people find time fi who dem want find time fi. Yes. Yuh understand? How happen to yuh? No, something. I like this feeling. Oh. Mek yuh feel like seh, yuh know, yuh like, yuh know, want, yuh know, mi a touch yuh and ease off and, yuh know, no, yuh know, like, no. Germs. No. Hmm? Mi glad seh yuh get back mi phone still. Thank you so much. Mi really appreciate it. Mi appreciate it too. Seh yuh call mi, I mi seh before. So mi a wonder if dat a just a phone call, but mi really appreciate seh yuh get back mi phone. So we still a get fi go out? What? We can go out and have a likkle drink and talk and can eat ice cream and so we can carry go eat one more ice cream. No, mi nuh want no more ice cream this. Yeah, so we have a nice likkle drink. What kind of ice cream? Dragon stout? Mm-hmm. Nice. So mi a seh, we can have a real dragon and a stout, yuh know? Mm-hmm. No? Yeah. Mi have some stuff fi deal with, so mi call yuh later, yeah? What happen? Yeah, it's like, alright, call me later. Alright. Call me, yeah? Bye. So we can get a, come on, come on. No, man, mi like how dat feel like seh, yuh know, want, oh, oh. No? Okay. Alright. Mi just, yuh know, I'm just so excited. So we talk later. So mi a call yuh later and we can talk. Yeah. Yeah? Yeah. Alright. Nice to see yuh, yuh know. Your sister dem deh home? Yes, they are inside. Alright. I think dem asleep right now. Alright. Just tell dem hi for me. Yeah? Alright. Alright, later. 3 grand. 30 minutes. Who dis a call now? Puppy Dan, owner fi gun. She a tell mi seh 30 minutes up already. 5, 10, 15, 20. Mi don't even have 32 and 30 finger. 30 minutes up already. Yeah, mi seh I know. A gwaan, bossy. Oh, mi a forward, man. A just true mi did a deal wid something, man, boss. Yuh nuh haffi a gwaan, so mi a forward yah now, man. Alright, mi a reach a yuh door inna split seconds. Yo, mi a forward, big man. Alright, alright, father. Yuh a worry mi. Don't even know seh mi want back mi 3 grand. Yuh get knock when mi pull up. Boss man, hurry up, my youth. Weh mi shoes deh? Bwoy, yuh know seh mi wash it and lef inna di sun while ago. Yuh know seh it come like a joke yuh tek mi thing fah, youth. Which thing? Man, just pass mi strap, 'cause mi nuh inna laughing thing, yuh know. Man, yuh know fi run joke, man. Yo, mi nuh run dem deh joke deh, youth. Mi a pull mi belly a hurt mi. 1 grand, yuh know. Yo, forward nuh, youth. Yuh know seh mi never did use di thing though. Mi want back mi money, yuh know. Boss man, boss. Easy nuh, bad man. Easy wah? Mi and yuh nuh friend, youth. Yuh think mi can tell mi belly fi easy? Yo, park up mi money, man. Send all mi money, man, before mi haffi fling one inna yuh gut. So a deh so friend thing. How yuh mean? How yuh mean inna my belly? Go want back mi thing, man. Park up mi thing, man. Come. No, mi nuh have it, mi did use it. Use it? Yuh can't get back dis. So look nice, yuh know, I shoulda dash yuh body, yuh know, bwoy. Yo, no, nuh bother tek it, nuh bother tek it the way yuh go for. 'Cause mi nuh trust fat people, yuh know. What? Mi a mek yuh get di money, dawg. Mi a mek yuh get di money. Just believe weh mi a tell yuh. Aye, sir. Bwoy, was a kill mi fi kill a do, bwoy. Yo, look inna dis, man. Look inna dis, man. Same way yuh did a look inna mi pocket when mi a get 3 grand. Look up inna dis. Yuh own a thing a go kill a bwoy. Yuh see if yuh nuh mek mi get back mi money, then mi want. Is a dead man, yuh nah get back dis till yuh get back yuh money. Yuh hear mi a tell yuh, gi mi back mi money. Yuh hear mi a tell yuh? Alright, mi father. And mi a give, no problem. Mi a give yuh 30 minutes. Father, mi a mek yuh get it. Mi a mek yuh get it, father. Yo, yo, 5 yuh a get. 5. 5. Dat sound good, man. What time? Di 30 minutes weh yuh seh. Mi a give yuh 3 minutes fi disappear outta mi eyesight, yuh know. Hey, bwoy. Run, hey, bwoy. Good night. Hello. Good night. Night, a wah? So mek yuh a behave so strong? I was just stopping you to tell you that you're so beautiful. Yuh parents never teach yuh nuh talk to stranger? Yuh know seh mi always see and admire yuh though. Yuh come from see mi? Don't worry yourself, man. The power of attraction is here. What word? Power of attraction. Oh. Anyways. But mi nuh like how yuh a move wild though. Yuh need fi just calm down yuhself. Just stay calm. Mi nuh like mi woman dem too jump up. Mi a nuh yuh woman. And if mi a move wild and yuh waan stop mi from move wild, yuh can stop yuh belly from move wild. Just calm down yuhself, man. A normal. No man must stand alone. Yuh nuh stand alone. Look how much dead body deh round yuh. Yuh number inna dis. Mi number can't go inna dat a local phone deh. Come again. Yeah, deal. Man, mi deh, man, yuh tek so long, bro. Nah, tell yuh seh right now, mi stress out, youth. Bredda, yuh tek too long, bredda. But a mosquito deh a beat yuh. But what can I stress out? Bwoy, mi a tell yuh seh, yuh nuh know seh one bredrin, mi go rent one a di tool dem, youth. And mi gi him money fi 3 grand. Yuh know seh dat a 30 minute. And yuh nuh know seh di man tek hour and a half wid mi tool, and di man carry back mi tool come gi mi. Di man put di tool right so pon mi and a tell mi seh, yo, him waan back him 3 grand. So hold on deh. A which man dat? Bwoy, a one likkle brown idiot youth, yuh know. Mi a tell yuh seh man all kick mi too, yuh know. Which brown youth yuh a talk bout? Cause nuff brown youth deh bout di place. One brown idiot youth weh dem call him Tibby. Yuh know, him look come like him mad or something, cause mi, a nuh mad, bredda. But mi did a dig up some information bout him. Listen to mi how dem man deh work, see? A bare gun him a talk bout from last month, yuh know. Him just waan fi hold one gun inna him hand. So a gun cologne? Bro, mi nah seh a gun clone, 'cause mi nuh want him bush a ears and sitten, bro. Mi a tell yuh. Right now, mi nuh business bout bush, yuh know, 'cause no bwoy weh do mi nothing cyaan mek it out, yuh know. So wah gwaan now? Wait, right so now, one a mi bredrin dem mi a go collect something from in deh round di road yah so. One a mi bredrin weh mi did gi a tool fi go and lock off. Low, low, low what? Low dat, bredda, 'cause mi a, yuh can cuss. Mi a go collect mi tool and page him right now. And mi nah talk bout di book paging, yuh feel like mi a laugh? Bredda, mi nah laugh neither, but mi a bredrin, bro, bro, bro. And, yo, a lot again. Next thing too, easy wid dat. Do weh yuh a do still. Anything yuh seh yuh a do, do. Mi just tell yuh seh just low it alone, 'cause somebody a go go down. Yuh know seh same girl weh mi tek yuh phone from yuh and carry girl, di girl a gi mi one vibe, bredda. Like di girl nuh appreciate di fact seh mi get di phone and So yuh really a trust woman? A nuh matter a trust, but mi think seh, yuh know, if a girl call yuh, seen, and a yuh call dem, yuh know, and dem memba yuh number, yuh know, and dem call yuh, and dem a create one vibe, seh help. And mi help dem inna situation. Bredda, if yuh see a girl, yo. Yo, girl a trickster youth dem, wi just use yuh fi weh dem want. But yuh know seh a yuh mek mi gi back di phone deh. No, right now, but I feel like mi sorry, but a so it go. But, yeah, wah, mi nuh inna fi yuh woman problem. 'Cause if since as yuh nuh waan hear my problem weh mi have, so mi nuh waan hear bout yuh woman problem. Bro, all mi a tell yuh seh, yuh nuh fi trust woman. Listen mi a seh. I am saying to you that basically, that bredda deh, yuh shouldn't even do no business, bro. Yuh shouldn't do no business wid dat man deh. That's all mi a seh. Well, mi nah seh nothing more. Who can hear a go feel, so big up yuhself. Mi a go do weh mi haffi do. Page, mi a go page him right now. And mi nah talk bout book leaf page. Alright, so, do weh yuh a do, do weh yuh a do. Do weh yuh a do. I tell yuh to bump on it. Oh, I pray mi Jenna Jenna. Yes, come like yuh come fi bring back yuh money though. Yeah, man. But mi cyaan believe seh a really seh yuh mek it, di badness gone and mi and yuh a friend still. Bad, yuh nuh bring belly wid badness, man. My belly empty, yuh know. A wah dis? A three. Yuh cyaan check, yuh cyaan count, yuh nuh know money nuh five, yuh seh? Hold on, mi have di other one inna mi back pocket, yuh seh. A wah dat? Yuh know seh yuh nuh fi ramp wid mi. Eh? Eh? Really? To subscribe is free. Yuh subscribe yet?